Il y a le pâte dans ce paquet. T'as vu la boîte? Il y a le pâte dans ce paquet. Même moi, j'ai mal à mon stomach. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Unbox. C'est une petite souris GM. C'est une première sur la chaîne. Donc, je l'ai déjà ouverte. En fait, je l'ai déjà ouverte. Ça fait une semaine que je la teste. Je vais vous donner mon avis et tout et tout. Et on va l'unboxinguer. C'est parti. Alors, les gars, c'est parti. On va simplement ouvrir cette petite souris. Donc, cette partie. Vous entendez bien, comme je l'ai dit, je l'ai déjà ouvert, donc c'est-à-dire qu'il n'y a pas les notices et tout et tout. Mais donc voilà, je regarde la vidéo, donc c'est parti. 3, 2, 1. Elle est à l'envers. Voilà. Donc le petit design en fait de cette souris. Donc là, elle se retrouvait claire, pareil sur les côtés, là. Et en fait, cette particularité, en gros, il y a des macros là sur le côté. Du coup, en fait, pour construire dans Fortnite, c'est beaucoup mieux. Et ça, il dispose de la sensibilité avec le laser là, 1 ms, donc c'est en gros la plus quali. Donc voilà, quoi dire. Ah bah, sur le fil en fait. Donc en fait c'est un câble tressé. Donc voilà, en vrai c'est plutôt cool. Donc voilà, c'est un petit câble tressé. Donc franchement c'est plutôt quali. C'est de l'USB 2.0 et pas de l'USB 3.0. Je vais vous dire la différence entre l'USB 3.0 et l'USB 2.0. L'USB 3.0 c'est bleu et l'USB 2.0 c'est ce couleur là, blanc ou gris. Donc vous trempez pas. Moi au début je l'ai mis sur l'USB 3.0, donc l'USB bleu, et ça n'a pas marché. Donc parlons du prix, les gars. Le prix de cette souris est, je vous laisse dire dans les commentaires, je sais pas. Bon en attendant, abonne-toi, like cette vidéo et voilà, commente. Il y a aussi le bouton DPI en fait, tout simplement là. J'aime pas trop son bruit, je préfère le bruit de les monettes. Petite séquence ASMR. Voilà les gars, c'était la séquence ASMR très voilà les gars, donc le prix de cette souris est au prix de 80 €. 80 €, donc vous allez me dire, ouais, pourquoi t'as pas pris la G502? Simplement parce que la G502, je trouve qu'elle est trop lourde. Elle est vraiment beaucoup trop lourde. Mon ancienne... Bon. Ok, je vais pas vous la montrer. Voilà. Si vous voyez... Voilà. C'est mon ancienne souris. C'était une souris Microsoft, en fait, tout simplement. Elle était trop légère. Donc là, ma nouvelle souris, elle est parfaite. Elle est pas trop lourde, pas trop légère. Donc voilà, franchement, je la trouve hyper bien. Donc on va la brancher. C'est parti. Changer en fait la couleur de cette souris. Donc voilà. Donc là il y a toutes les infos un peu sur la souris. Mettez pause si vous voulez voir. Voilà, tout simplement en fait des pauses. Des pauses. Il y a tout simplement en fait des boutons sur les côtés. Donc du coup vous voyez en fait ça permet j'essaie de faire des vidéos intéressantes et tout. Ma dernière vidéo là, 0 vues, 20 dislikes. C'est possible. Donc voilà les gars, j'essaie de faire des bonnes vidéos.
si on compte pas à la molette. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Et si on compte la molette, ça fait 7. Donc voilà, franchement, elle est bien. Après, je sais que j'aurais pu prendre une autre souris. Mais moi, la plupart du temps, mes souris, en fait, chez The Lab. J'aurais pu prendre la G Pro chez Logitech. Mais franchement, la The Lab, elle est hyper bien. Légère, mais pas trop non plus. Donc franchement, c'est le type de souris que j'aime bien. Donc voilà, les gars, les petites propos, ce que vous en pensez de mon nouveau décor. Tout mon nouveau tapis de souris, les gars. Nouvelle vidéo. Setup arrive dans pas très longtemps. Pas très longtemps pour moi. C'est dans